Estos son los sonidos más escalofriantes grabados en el espacio. Si el último no te asusta, eres inmune al miedo. Número 1. El Big Bang. El nacimiento del universo dejó un leve zumbido similar a estática, un eco de la creación que aún se escucha hoy. Número 2. Estrella de tipo pulsar. Estas estrellas que giran rápidamente emiten sonidos rítmicos como tic-tac y pitidos, un latido cósmico que resuena por el espacio. Antes del último, si no eres un alienígena, dale like a este video y suscríbete al canal. Solo los humanos pueden hacerlo. Número 3. Campo magnético de Saturno. Genera un sonido extraño y pulsante, como una señal alienígena que se propaga por el espacio.